հարազատ խօսքերուն, Անիին, այս հայտան մեծ հօրս կողմէ, անշուշտ մօրս մօրենական կողմէ մեծ հայրս առաջին տպարանատէրն էր Եթովպիոյ 1931 թուականին, իսկ այս վերջերս միայն իմացայ, որ եղած է ինքը միաժամանակ առաջին անձը, որ գծագրած է եւ յօրինած է եթովպերէն գիզ գիրերու ֆոնտերը ամերիկեան հսկայական ընկերութեան մը համար, որ տարածեց տպագրութիւնը աշխարհի չորս կողմերը, եւ այդ ընկերութեան անունը կը կոչուի, ընկերութիւնը կը կոչուի Morgenthaler Linotype Corporation, որ Բրուքլինի մէջ էր իրենց կեդրոնը։ Վերջերս, քանի որ պատմաբան եմ եւ լսած էի մօրս կողմէ, որ մեծ հայրս մրցանակ շահած է թագաւորէն կամ կայսերէն, որպէս հիմնադիր Եթովպիոյ տառերու, հետաքրքրուեցայ, սկիզբը մտածեցի, որ չափազանցութիւն մըն է ընտանեկան, եւ քանի որ պատմաբան եմ, ուզեցի փաստերու հիման վրայ գալ։ Եւ ղրկեցի անմիջապէս, դիմում մը գրեցի Morgenthaler Linotype Corporation-ի արխիւներուն, որ Smithsonian կեդրոնը կը գտնուէին կամ կը գտնուին, Աստուած գիտէ այսօր ուր են, այսօրուայ վիճակով չեմ գիտեր, եւ տեսայ, որ նամակներու մէջ, Եթովպիոյ ծրարի մէջ, չորս ծրար կայ Եթովպիոյ նուիրուած, առաջին ծրարի մէջ գրեթէ ամէն մի քանի նամակ իր անունը կը կրէր մէջ, որպէս հիմնադիր, եւ նամակներէն մէկը կը գրէր, որ նամակներէն մէկուն մէջ գրուած էր, որ Եթովպիոյ մէջ այսօր, 1954-ին, կը գտնուին երկու հսկայական տպարաններ սեփական, երկուքն ալ հայերու կը պատկանին։ Մէկ հատը Artistic, մեծ հօրս տպարանը եւ եղբօրը, միւսն ալ Commercial Printing Press, որուն ալ մենք կը կոչէինք Սուրմէեան, Սուրմէեաններու տպարան։ Եւ գրուած է նամակի մէջ, որ եւ այսօր իրար հետ չեն խօսիր, շատ, շատ խիստ մրցակից են իրարու հետ, որ անշուշտ յատկանիշ մըն է ատիկա, ինչպէս ըսենք, բոլոր մեր գաղութներուն։ Բայց եւ այնպէս ուրախացայ եւ հպարտացայ, որ մեծ հայրս այդպիսի դեր մը ունեցած։ Բայց հայրս ալ, իրեն չեմ ուզեր աւելի նուազ գովաբանել միւս մեծ հօրս կողքին, հայրս ալ տպարանատէր էր եւ Եթովպիոյ իր մեծ հօրս ալ գերազանցած էր։ Ինքն ալ երկու տպարաններ, թուղթի գործարան ունէր, եւ 1973-ին գրաւուեցան գործարանները, եւ հայկական ոճով ըսաւ, որ ժամանակը եկած է ապահով երկիր մը տեղափոխուելու եւ հոն մեր դրամագլուխը անելու։ Եւ եկան Պէյրութ գացին, 74։ 5 ամիս չանցած, վերջը փախստական դուրս եկան։ Բայց ուրեմն հետաքրքրութիւններս տպագրութեան, տպագիր մշակոյթի հանդէպ, վաճառականներու հանդէպ, բարերարներու հանդէպ եւ սփիւռքի հանդէպ պատահական չեն սեպեր։ Կը կարծեմ, որ կեանքի փորձառութենէն կու գայ եւ ինչ որ կ'ընեմ սիրով պատճառով կ'ընեմ։ Ոչ թէ դիմացինին կամ ուրիշներու վար դնելու համար, ուրիշ քաղաքակրթութիւններու կամ համայնքներու եւ այլն, բայց որովհետեւ իսկապէս կը սիրեմ մեր համայնքը, մեր պատմութիւնը, մասնաւորապէս սփիւռքի մէջ։ Եւ արեւմտահայ ժառանգութեան կ'ուզեմ նեցուկ ըլլալ, կ'ուզեմ օժանդակել կրցածիս չափ, որպէսզի մեր վտանգուած լեզուն, արեւմտահայերէնը, որ ՅՈՒՆԵՍԿՕ-ի կողմէն այսօր ճանչցուած է որպէս իսկապէս վտանգուած ժառանգութիւն, կարենայ գոյատեւել եւ ոչ թէ դառնալ եգիպտական մամիի նման, բան մը, որուն պէտք է արդէն տանինք եւ դնենք մահուան, ինչպէս, մասքը, որովհետեւ մենք աւելի ենք, քան այս։ Ուրեմն, այսօրուան նիւթս Մխիթարեան միաբանութիւնն է, ուզեմ մի քանի բաներ ըսել այս միաբանութեան մասին, նորէն մղուած սիրով։ Եւ յաջորդ գիրքս պիտի նուիրուած ըլլայ իրենց, եկող տարի սաբաթիքալի վրայ եմ, Վենետիկ պիտի անցնեմ մէկ տարի, եւ արդէն եղաւ 30 տարի, որ ուսումնասիրեմ իրենց պատմութիւնը, եւ այս ամառ կը գտնուէի Քրեթէ կղզին, Crete, եւ այդտեղի հայ համայնքը ուսումնասիրեցի եւ այդ անոր ընթացքին հետաքրքրուեցայ Մխիթարեաններու առաջին կռուանին հարցով եւ մի քանի օր ճամբորդեցի հիւսիս Յունաստան, Պեղոպոնտիա թերակղզիին քով եւ այդ տեղը Մեթոնի բերդաքաղաքի մէջ ուզեցի հետքերը գտնել Մխիթարի առաջին վանքին եւ մենաստանին, որուն մասին շատ քիչ գրուած է։ Ուրեմն սկսեմ առանց յետաձգելու։ Պիտի մասամբ կարդամ եւ աւելի պիտի պատմեմ։ Ականաւոր պատմաբան եւ եզակի բանասէր հայր Ներսէս Ակինեանը Մխիթարեան միաբանութեան 200-ամեայ յոբելեանին առիթով գրած իր յօդուածներէն մէկուն մէջ ակնարկ մը կը նետէ 1703-ին Կոստանդնուպոլիսէն Պեղոպոնեսիա ապաստանելէ ետք Մխիթար Աբեղօր հիմնած միաբանութեան առաջին վանքին եւ եկեղեցիին Վենետիկի իշխանութեան ենթակայ Մեթոնի բերդաքաղաքին պարիսպներէն ներս, ուր գործած է մինչեւ 1715, նախքան Վենետիկ տեղափոխուիլը։ Գրելով միաբանութեան այս առանցքային շրջանի պատմութեան մասին, մեծահամբաւ բանասէրը դիտել կու տայ, թէ ինչպէս այս թերակղզիին չնաշխարհիկ մէկ վայրին մէջ Մխիթարը սահմանադրութիւն մշակած է, իտալերէն սորված է, ձեռագիրներ հեղինակած է եւ արժանացած է Հռոմի ճանաչումին։ Կը մէջբերեմ Ակինեանը։ Այսպէս, միաբանութիւնը ի Մեթոն իր կատարեալ կերպաւորութիւնը առաւ, կը գրէ Ակինեան։ Հակառակ միաբանութեան պատմութեան մէջ այս ժամանակաշրջանի հիմնարար դերին, Մեթոնիի հանգրուանը կը մնայ Մխիթարի եւ իր միաբանութեան խիստ հարուստ ժառանգութեան ամենէն խորհրդաւոր եւ չուսումնասիրուած էջը։ Արդարեւ, 18-րդ դարու պատկառելի վանական եւ Մխիթարի առաջին հետեւորդներէն Մատթէոս Եւդոկիացին եւ միաբանակից վանականները ճոխ նկարագրութիւններ նուիրած են Մեթոնի վանքին եւ եկեղեցիին հաստատման։ Սակայն Մեթոնին գրեթէ չէ հետազօտուած միաբանութեան երկարատեւ պատմութեան մէջ։ Նոյնիսկ եկեղեցիին եւ մենաստանին հետ 1715-ի պատմութիւնը մշուշապատ է եւ այսօր անոնց ճիշդ վայրը իբրեւ անյայտ ուրուական եւ անլոյծ առեղծուած մը, առեղծուած կը տատանի մեր դիմաց։ Այսօրուայ դասախօսութեան նպատակը նոր լոյս սփռելն է Մեթոնիի մութ շրջանի եւ Մխիթարեան միաբանութեան ընդհանուր պատմութեան վրայ։ Մատթէոս Եւդոկիացիի մինչեւ օրս չհրատարակուած ժամանակագրութեան եւ այլ սկզբնաղբիւրներու հիմամբ, ինչպէս նաեւ 2025-ի ամառը հեղինակին, այսինքն իմ կատարած հետախուզական արշաւին եւ պեղումներուն բացայայտումներով։ Յենելով ցարդ չուսումնասիրուած կամ նոյնիսկ անտեսուած աղբիւրներուն, դասախօսութիւնը կը ներկայացնէ Մխիթարի եւ իր միաբանութեան տեղափոխութիւնը դէպի Յունաստանի ափերը եւ կազմաւորումը այդտեղ։ Դասախօսութիւնը կը յատուկ լոյսի տակ ուսումնասիրէ, թէ ինչպէս միաբանութեան երկու կարեւորագոյն սիւները՝ Վենետիկի պետականութիւնը եւ հայ առեւտրական դրամագլուխի, այսինքն commercial capitalism-ի օժանդակութեան ձեռքբերումը արդէն իսկ հաստատուած էին տարաշխարհիկ Մեթոնիի մէջ։ Ուրեմն, նախքան հիմա շարունակեմ մի քանի խօսքեր ըսելով Մխիթարեան միաբանութեան մասին, նկատի առնելով անշուշտ, որ Մխիթարեան միաբանութեան պատմութեան շատ տեղեակ անձեր կան այստեղ, նոյնիսկ ուսանողներ կան, սանիկներ կան, բայց եւ այնպէս կ'ուզեմ մի քանի խօսքեր ըսել, ըսենք, հորիզոնական շրջապտոյտի մը միջոցով։ tour d'horizon-ի միջոցով գլխաւոր կէտերը հաստատելով միաբանութեան պատմութեան։ Եւ անշուշտ, ինչպէս ըսի քիչ առաջ, իմ մեկնակէտս պիտի ըլլայ շատ, շատ կարեւոր, չուսումնասիրուած, չհրատարակուած, բայց չափազանց ճոխ ժամանակագրութեան, որ գրուած է արդէն Մխիթարի օրով եւ գրուած է Մխիթարի առաջին հետեւորդներու կողմէ, իր ամենամտերիմ վանականի կողմէ, Մատթէոս Եւդոկիացի, Մատթէոսը, Մատթէոս, Matthew Թոքաթի կողմէ։ Եւ այն իր ժամանակագրութիւնը կը կոչուի անշուշտ Ժամանակագրութիւն սրբազան կարգի միածանց հայոց ի կարգէ սրբոյն Աբբա Անտոնի, ի գերարքոյ Մխիթարայ առաջնոյ, յԱբբայէ նորոգելոյ, յորում պատմի ամենայն ինչ սրբազան կարգիս, այսօր սկսանելով յԱմ է առաջնոյ կառուցման սորա եւ առ յԱպա Ամ առաջներով։ Այսինքն, Chronicle of the Holy Order of the Aramean Monks from the Order of Saint Anthony the Abbot, reformed by the Most Venerable Mkhitar, in which is narrated everything concerning this holy order, beginning from the year of its first establishment and thenceforth year by year. Այս կարեւոր ձեռագիրին նկարը հետեւեալն է, եւ հիմա ծրագիր ունենք Մխիթար Աբբահօր 350-րդ ամեակի առթիւ եկող տարի հրատարակել այս անզուգահեռ գրութիւնը ծանօթագրութիւններով հանդերձ։ Այս համար իմ ընկերս էր այս ձեռագիրը, երբ որ գրեթէ կը բնակէի եւ որոշեցի հիւսիս երթալ եւ այցելել այդ նոյն վայրը, ուր Մխիթարը արդէն ապրած էր եւ քալած էր, եւ իր հետքերով ուզեցի ճամբորդել եւ ուսումնասիրել։ Ուրեմն անցնինք արագ Մխիթարեան միաբանութեան գլխաւոր, կարեւոր, ասենք, կէտերը։ Առաջին հերթին, անշուշտ, պէտք է ըսել, որ Մխիթարեան միաբանութիւնը հիմնաւորուած, հաստատուած է 1700 թուականին 8 սեպտեմբերին։ Մինչեւ այս վերջերս կը նկատուէր, որ միաբանութիւնը հաստատուած էր 1701 թուականին 8 սեպտեմբերին, բայց վերջերս յայտնուեցաւ, որ մէկ տարուայ վրիպում կար այս կողմը, եւ իրականութեան մէջ 1700 թուականին հիմնաւորուած էր, հաստատուած էր Պոլսոյ մէջ, եւ աւելի ճիշդը Գալաթայի թաղամասի մէջ, Քապուչին եկեղեցւոյ ներքեւ, ներսը եւ ֆրանսական դեսպանատան բակին մէջ, ուր Մխիթարեան ապաստանած էր այդ շրջանի 1701-ին, որովհետեւ այդ շրջանին թունդ պայքարներ կային կաթոլիկութեան դէմ, գրեթէ բոլոր աշխարհը, եւ կաթոլիկները կը պայքարէին այդ պայքարողներուն։ Եւ այդ շրջանի Մխիթարը ուրեմն հալածուած ըլլալով ապաստան գտած էր Քապուչիններու մօտ եւ այդտեղ 1708 սեպտեմբերին հիմնեց, հաստատեց իր միաբանութիւնը։ Շատ ժամանակ չանցած, հալածումներու հետեւանքով Մխիթարը 1703 թուականին տեղափոխուեցաւ իր 10 ուսանողներու կամ նորընծաներու եւ մէկ հատ վարդապետ կար կարծեմ, իրենց հետ ապաստան գտաւ նորէն Յունաստան։ Այդ ժամանակ կը մտածէր միաբանութիւնը հաստատել կամ Լիբանան, կամ Յունաստան, որոշեց Յունաստան տեղափոխուիլ, որ Յունաստան աւելի մօտ էր հայ գաղութներու կարեւոր կեդրոններու, մանաւանդ Օսմանեան կայսրութեան, ասենք, Փոքր Ասիայի շրջանի եւ Արեւմտեան Հայաստանի։ Եւ 1703-էն մինչեւ 1715 թուականը Մխիթարեանները հաստատուեցան Մեթոնիի բերդաքաղաքին ներքեւ, ներսը, որ բերդաքաղաքը անշուշտ այդ ժամանակ Վենետիկեան կայսրութեան հսկողութեան տակ էր։ Վենետիկը այդ շրջանին ամենակարեւոր կայսրութիւններէն մէկն էր, ծովային, այսօր այդպէս չի, մարդ չի կրնար երեւակայել, բայց շատ հզօր կայսրութիւն մըն էր ծովային։ Եւ իրենց կը պատկանէր Յունաստանի զանազան մասերը, ներառեալ Մեթոնիի բերդաքաղաքը, որ, ինչպէս ըսի, չեմ, աշխարհի իսկապէս ամենագեղեցիկ վայրերէն մէկն է, որ այցելած եմ կեանքիս մէջ, եւ ամբողջ աշխարհը գրեթէ պտտած եմ վերջին, շատ տարի չեմ, բայց 40 տարիներու ընթացքին բաւական չափ չափած եմ աշխարհի անկիւնները եւ Մեթոնի նման գեղեցիկ վայր մը չեմ տեսած։ Հաւանաբար ասիկա կապուած է այդ հարցին, որ ես շատ կը սիրեմ Մխիթարեան միաբանութիւնը եւ շատ կը յարգեմ անշուշտ Մխիթար Աբեղայ։ Եւ այս առումով բան մը ըսեմ, որ 30 տարի առաջ մօտաւորապէս ամերիկացի հանրածանօթ լրագրող եւ պատմաբան Ջիլ Լեփոր անունով կարեւոր յօդուած մը հրատարակած էր, որ կը կոչուէր անգլերէնով Historians Who Love Too Much, որուն մէջ քննադատութիւններ կ'ընէր այդ վտանգներուն, որ պատմաբանները կ'ունենան երբեմն, երբ որ շատ կը սիրեն իրենց գիտութեան առարկային։ Եւ անշուշտ ամէն մարդ գիտէ, որ երբ որ մէկը շատ կը սիրէ, բան մը կրնայ ըլլալ, որպէս ուսումնասէր մէկը սխալներ կատարէ այդ սիրոյ պատճառով։ Բայց ըսեմ, որ միաժամանակ բաւական մտածեցի այս հարցի մասին, որ արդեօք շատ կը սիրեմ Մխիթարեաններուն կամ Մխիթար Աբեղային եւ այդ սէրի պատճառով կրնայ ըլլալ, որ սխալիմ կամ չափազանցեմ կամ կարգ մը բաներ եղածին պէս չպատմեմ։ Մտածելէս ետքը եզրակացուցի, որ իսկապէս Մխիթարեան միաբանութեան կատարած գործը որպէս հայ եւ որպէս սփիւռքահայ, արեւմտահայ, ես չեմ կրնար չսիրել այդ գործը նկատի առնելով։ Անկարելի է չսիրելը միաբանութեան այս առաջին 100 տարին մասնաւորապէս եւ մասնաւորապէս Մխիթարի, ինչպէս ըսեմ, վիթխարային եւ անզուգահեռ դերը որպէս հիմնադիր ամէն տեսակ պատմութիւններու, որ մենք բոլորս կը կիսենք։ Մանաւանդ եթէ սփիւռքի դասական գաղութներու մէջ ծնած էք, կամ Միջին Արեւելք, Պէյրութ եւ այլն, կամ ալ Պէյրութի եւ Լիբանանի արբանեակներէն մէկուն մէջ, Եթովպիա։ Իմ ազգականներս այցելած են Մուրադ Ռաֆայէլ, ազգականս նոյնիսկ եղած է Մխիթարեան վարդապետ, եւ այլն, եւ այլն, այսինքն շատ պատճառներ կան։ Ուրեմն ի՞նչ են այս պատճառները։ Հիմա անցնիմ 1717-ին, երբ Մխիթարը 1715-ին կը թողէ Մեթոնի բերդաքաղաքը, որովհետեւ այդ շրջանին օսմանեան զօրքերը արդէն շրջապատած էին եւ Օսմանեան կայսրութիւնը պատերազմ հռչակած էր Վենետիկի դէմ, եւ օսմանեան զօրքերու Մեթոնի գրաւումէն մի քանի ամիս առաջ միայն, այսինքն մարտի կարծեմ կամ ապրիլի շրջանին, արդէն Մխիթարը կը լքէ իր վանքը եւ մենաստանը, բաւական արցունքներով պէտք է ըսեմ, եւ նաւով նորէն աքսորի ճամբան կը բռնէ եւ կը հասնի Վենետիկի շիկահեր պետութեան լճակի կամ ծովալիճի կողքին եւ կ'ապրի Քասթելլօ կոչուած թաղամասի մէջ, ուր ես ալ բնակած եմ ատեն, Վենետիկի հարաւային կողմն է քաղաքին։ Այնտեղ 1717-ին Վենետիկի սենատի միջոցով արտօնութիւն կը ստանայ Սուրբ Ղազար կղզին տեղափոխուելու եւ այդ կղզի տէրը դառնալու իբրեւ միաբանի հիմնադիր։ 1717-ին սեպտեմբեր 8-ին նորէն, որ զարմանալի, ըսենք, կարեւորութիւն ունեցող թուականն է, սեպտեմբեր 8-ին կը տեղափոխուին Սուրբ Ղազար։ Կղզին երկար պատմութիւն ունեցած է աքսորեալ անձերու եւ այլն, ընդհանրապէս լուսանցքային համայնքներում հաստատուած են եւ մէկը չէ կրցած մի քանի տասնեակ տարիներէ աւելի այդտեղ բնակիլ։ Բայց այսօր արդէն կը տօնակատարենք գրեթէ 300 ամեակ։ Չէ՞։ 320։ Եւ ուրեմն ատիկա բացառիկ բան է, ըսել այդպես թող ըլլայ։ 1775-էն 1811 թուականին Մխիթարեանները կը տեղափոխուին մասամբ մէկ ճիւղ մը Թրիեստէ քաղաքը, որ Աւստրիական կայսրութեան մաս կը կազմէր։ 73-ին կը տեղափոխուին, բայց 75-ին կը ստանան կայսերուհի Մարիա Թերեզայի կողմէ մասնաւոր առանձնաշնորհներ, որպէսզի հոն հաստատուին եւ տպարան հաստատեն։ 81, 1811-ին նորէն կը տեղափոխուին այս անգամ Վիեննա։ Եւ Վիեննա կը մնան մինչեւ այսօր, եւ այնտեղ նորէն շատ կարեւոր վանք ունին, որ քոյր վանքը կ'ըսուի Վենետիկի մայր վանքը։ 1727-ին Մխիթարը, պատճառներէն մէկը, որ անպայման սիրուելիք մարդ մըն է, որ անկարելի է չսիրել, եթէ մէկը զգացում ունի։ 1727-ի Մխիթարը կը հրատարակէ իր առաջին քերականութիւնը։ Քերականութիւնը աշխարհաբար լեզուի հայոց, որ շատ ծանօթ չէ մեզի։ Քերականութիւն մըն է, որ գրուած է այսօրուան մեր խօսած արեւմտահայերէն լեզուի համար, եւ պատուերով գրած է Մխիթար այդ գիրքը։ Այս զարմանալի յատկանիշներէն մէկը այս գիրքին այն է, որ գիրքը գրուած է հայատառ թրքերէնով։ Այսինքն, գիրքի լեզուն, քերականութեան լեզուն այդ շրջանի, այդ ժամանակաշրջանի առօրեայ թրքերէնն է, որ Անատոլիայի մէջ մարդիկ կը խօսէին, ոչ թէ օսմաներէնը, որ բարձրագոյն լեզուն էր, զանազան ուրիշ լեզուներով խառնուած, բայց առօրեայ vernacular թրքերէն, աշխարհաբար թրքերէն։ Որովհետեւ հայերու մեծամասնութիւնը հայերէն չէին գիտեր այդ շրջանին, եւ քանի որ ուզած էր Մխիթարը տարածել քրիստոնեայ կաթոլիկ, կաթոլիկ, ըսենք, աշխարհայեաց եւ հաւատալիքները, եւ ուզած է, որ իր ընթերցողները հասկնան հայերէն եւ քերականութեամբ ուսանին հայերէն լեզուն, գրած է թրքերէնով, բայց հայատառ լեզու, որ կը կոչուի անշուշտ Արմենօթերեշ։ Եւ այս գիրքի մասին ես երկար յօդուած եմ գրած եմ ասկէ 10 տարի առաջ, եթէ մէկը կը հետաքրքրուի։ Եւ անշուշտ չէ բաւարարուած Մխիթարը քերականութեան, աշխարհաբար լեզուի քերականութեան, այլ 3 տարի չանցած հրատարակած է գլուխ գործոց մը, գրաբար լեզուի քերականութիւնը, որ կը կոչուի Քերականութիւն գրաբարի լեզուի հայկազեան սեռ։ 1739։ Այդ գիրքէն օրինակ ունի եւ կը գործածեմ դասընթացներուս ընթացքին, երբ որ փալեոգրաֆիի դաս կու տամ, մօտաւորապէս 10 էջ ուսանողներս կը պարտադրեմ կամ կը քաջալերեմ, որ գործածեն Մխիթարի գրաբարի այս կարեւոր գրութիւնը։ Միայն այդ չէ անշուշտ իր ներդրումը, 1749 թուականին մեռնելէն կամ ճիշդ առաջ կամ ճիշդ յետոյ, հիմա չեմ յիշեր, ճիշդ յետոյ հրատարակած է առաջին հատորը գլուխ գործոց գիրքի մը, կրնամ ըսել ամենակարեւոր գիրքերէն մէկն է, Խորհրդարանի սուրահը կը գտնուի։ Երկուհատորեայ գիրք հայկազեան լեզուի։ Առաջին հատորը 49-ին հրատարակուած է իր ուսանողներու օգնութեամբ, Մխիթարին յղացքն էր սկիզբէն անշուշտ։ Եւ երկրորդ հատորը 1769-ին հրատարակուած է եւ կը պարունակէ աշխարհաբար լեզուի բառարան, երկրորդ կէսը։ Ատկէ զատ, անշուշտ, Մխիթարեան միաբանութիւնը հայ ժողովուրդի համար այնչափ կարեւոր դեր ունեցած է, որ այդ փոքրիկ միաբանութիւնը փոքրիկ կղզիի մը վրայ, եւ ըսեմ ինչքան միաբան է, հաշուած եմ անշուշտ, որոնք պատմաբան եւ կը հաւատամ quantitative history-ին, հաշուած եմ թիւը միաբանութեան անդամներու, եւ 1701-էն մինչեւ 1800 թուականը ունեցած է միաբանութիւնը 100 միաբան։ Այդ 100 միաբանով, որոնցմէ, ըսենք, 30 ամենաշատ պիտի կղզիի վրայ գտնուէին միաժամանակ, միւսները պիտի գտնուէին ճամբորդութեան ընթացքին առաքելութիւններու նուիրուած եւ այլն։ Այդ փոքրիկ միաբանութիւնը 100 հոգի եւ պակաս բաղկացող միաբանութիւնը կատարած է դեր մը, որ այսօր պատմաբանները եւ սոցիոլոժիստները, ըսենք, կը վերագրեն պետութիւններու։ Ինչ որ պետութիւնը կրնար կատարել այդ շրջանին, միաբանութիւնը կատարած է այդ փոքրիկ կղզիին վրայ։ Այսինքն, իրենք գրած են առաջին բառարանը, լուրջ, արմատական բառարանը հայոց լեզուի, առաջին պատմութիւնը իրենք գրած են, Միքայէլ Չամչեանի հայոց պատմութեան մասին է խօսքս, երեք հատոր, եւ 1784 եմ 86, այն հատորներն ալ ունիմ եւ յաջորդ գիրքերէս մէկը պիտի նուիրուած ըլլայ Չամչեանին, որով առաջին արդի պատմաբանն էր հայոց մէջ եւ այսօրուայ պատմագրութիւնը, պատմագիտութիւնը ամէն ձեւով կարելի է վերագրել Չամչեանի այս կոթողային գործին։ Հանճարեղ անձնաւորութիւն էր Չամչեան։ Միայն ատով չի բաւեր անշուշտ, Մխիթարեան միաբանութիւնը եղած է միաժամանակ տպագրութեան անզուգական հրատարակիչն էր։ 1700 թուականներուն բաղդատած է միաբանութեան կատարած նուաճումները եւ այլն, Այդ փոքրիկ կղզին 100 հոգիով հրատարակած է աւելի քանակութեամբ եւ շատ աւելի բարձր որակով գիրքեր, քան թէ 80,000 բնակչութիւն, հայ բնակչութիւն ունեցող Կոստանդնուպոլիսը։ Այսինքն 100 հոգինոց միաբանութիւնը կղզին վրայ ոչ միայն շուքերու տակ թողած է Պոլիսին, այլ ամէն մարդ մինչեւ այսօր գիտէ իրենց գիրքերու որակը շատ աւելի բարձր է, թէ նիւթականօրէն, թէ ալ իրենց պարունակութեամբ եւ բովանդակութեամբ։ Եւ անշուշտ, ամենահուսկ ըսենք, բայց ոչ ամենաչնչին, միաբանութիւնը իբրեւ պետութիւն ըսենք, հաստատած է ցանց մը դպրոցներու, պետութեան դերը կատարած է փոքրիկ կղզին։ Ցանցը դպրոցներու սկսած է անմոռանալի Մուրատ Ռափայէլ դպրոցէն, որը սկիզբը եղած էր Ռափայէլ դպրոց Փադովա եւ Վենետիկ, վերջը Մուրատեան դպրոց Փարիզ, վերջը երկուքը միացուած են 1875, այսօրուայ Մուրատ Ռափայէլ Collegio Armeno-ի շէնքին մէջ, որ գտնուած է այդ շրջանին, եւ հաստատուած է, պէտք է ըսեմ, մատրասաբնակ երկու, ըսենք, անգերազանցելի վաճառականներու կողմէն, որոնք ջուղայեցի էին եւ կաթոլիկ էին։ Խօսքս Եդուարդ Ռաֆայէլ Ղարամեանցի մասին է եւ իր փեսային Սամուէլ Մուրատեան։ Ուրեմն այս բոլորը նկատի առնելով, վերադառնալով Ջիլ Լըպոյի յօդուածին Historians Who Love Too Much եւ այդ օր գտանքներուն, հետեւանքներուն, ալ պէտք է ըսել, որ գոնէ իմ համար, ինձ համար, ես ուրիշներու համար չեմ խօսիր, ինձ համար աներեւակայելի է, որ ես չսիրեմ եւ չյարգեմ Մխիթարի նման հիմնադիրի մը եւ իր հաստատած միաբանութիւնը։ Հիմա այս արագ մը ես Մխիթար Աբբահայր, մէջտեղը Մխիթար Աբբահայր առաջին տունը Քասթելլո թաղամասի մէջ, որ ես պատիւ ունեցած եմ մտնելու եւ նոյնիսկ բազկաթոռի մը վրայ նստելու, այսօր այդ ընտանիքին անդամները կը ճանչնայի ըսելով, պատիւ ունեցայ ներսը մտնելու եւ նայելու եւ բաղդատելու Մատթէոս Եւդոկիացիի գրածի հետ եւ վստահ ըլլալու համար, որ իսկապէս այդ տեղն է եւ այդպէս է, որովհետեւ ջրհորը եւ այլն նկարագրութիւնը չհամապատասխանեն շէնքին։ Իսկ այս Մխիթարի առաջին քարոզչութեան եկեղեցին է, որ Սուրբ Մարտինոս, Մարտիրոս ոչ, Մարտինո, Քասթելլոյի թաղամասի մէջ։ Այս բոլորը կ'ըլլայ որ Մխիթարի Սուրբ Ղազար անցնելէն առաջ, երկու տարին որ Քասթելլո կը բնակէր։ Ասոնք անշուշտ գիտէք դուք ինչ են։ Այս է քերականութեան գիրքը, որու մասին քիչ առաջ կ'անդրադառնայի, Դուռն քերականութեան աշխարհաբար լեզուին հայոց, Թարաթեցեան, Տաճկականաւ լեզուաւ, առ ի օգուտ այնց հայոց, որ զտաճկական լեզուն միայն գիտեն եւ փափաքին ուսանիլ զաշխարհաբար հայերէնը։ Կներեք, ուրեմն առաջին հայ-թուրքերէն բառարանն ալ ասոր մէջ է։ Բառարան չունի գիրքը, որտեղ Բայց ինքը բառարան մը ունի ինքը։ Ինչպէ՞ս։ Աբբահայրը ունի, բառարան մը ունի։ Այո, բայց կարելի է որ փոքրիկ բառարանի բառերու բաժին ունի, բայց իրականութեան մէջ բայեր եւ այլն եւ այլն ուսումնասիրելու եւ սորվելու նպատակով, ըսեմ, այսօրուայ քերականութեան գիրքերուն նման։ Այս ալ անշուշտ գրաբար լեզուի քերականութիւնն է։ Այս առաջին հատորն է միաբանութեան շքեղ փառքի հայկազեան լեզուի։ Ուրեմն անցնիմ հիմա կարեւորագոյն շրջանին ինձ համար, Մեթոնումի շրջանը։ Պզտիկ մասնիկ մըն է, ասի ընդհանուր պատմում է, բայց նորէն ըսեմ, կարեւոր մասնիկ մըն է, որ չէ ուսումնասիրուած։ Ուրեմն, ո՞ւր է Մեթոնին եւ ո՞ւր է Մխիթարի առաջին կռուանը, Մխիթարեան միաբանութեան։ Մեթոնին այս կը գտնուի Պելոպոնիս կղզի, թերակղզի ծայրին անկիւնը, եւ Մխիթարեան եւ Վենետիկեան գաղութի գաղութակալութեան մաս կը կազմէ։ Մխիթարը հասած է այս տեղը 1703 թուականին, ինչպէս Մատթէոս Եւդոկիացին կը պատմէ, եւ անմիջապէս Զաքինթոս շրջանի կղզիէն, իմացած է, որ Մեթոնի ամենահարմար տեղը պիտի ըլլայ իրենց համար։ Ճամբորդած է Մեթոնի եւ Մեթոնիէն գացած է Վենետիկեան կայսերութեան կեդրոնը, այդ ժամանակ Նափլիո անունով քաղաքը, որ այստեղ է։ Եւ ես մէկ գիշեր մը անցուցի Նափլիոյի մէջ, այսօր տուրիստական տեղ մըն է, ամէն տեսակ հովանոցներ բռնող գնաց տուրիստներ։ Բայց շատ գեղեցիկ, եւ այս Նափլիո քաղաքի մէջ է, որ Մխիթարը առաջին անգամ ըլլալով հայ ընտանիքի մը հանդիպի, որ այս մասը իսկապէս ինծի համար ամենահետաքրքրականն է այս համար։ Արդեօք այդ ընտանիքը ուրտեղէն կ'ըսեն իրենց, վաճառականական ընտանիք, որ առաջին Մխիթարեան եղած է, առաջին օժանդակողներէն եղած է։ Առաջ ըսի կեդրոնական թեզս դասախօսութեան եւ երկրորդ գլուխի գիրքիս յաջորդ տարուայ, պիտի ըլլայ, որ միաբանութիւնը չեն կրնար գոյատեւել կամ նոյնիսկ հաստատուիլ, եթէ գոյութիւն չունենային երկու իր ամենակարեւոր, անոր երկու կարեւոր սիւները։ Այդ սիւները ի՞նչ են։ Առաջին սիւնը պետականութեան սիւնն է, Վենետիկի պետականութեան օժանդակութիւնը։ Արաբերէնով կ'ըսեն իմարաթ, այսինքն պետականութիւն, պետութիւն։ Այս երկրորդ սիւնը նոյնքան կարեւոր է, եւ այդ երկրորդ սիւնը կը կոչուի արաբերէնով թիճարաթ, այսինքն վաճառականութիւն։ Այսինքն աւելի մասնաւորապէս ըսենք, վաճառականական կապիտալի դրամագլուխի ներկայացուցիչներ, որոնք հայ վաճառականներ են, commercial capitalism, որ industrial capitalism-ը առաջ եկած է եւ ինքը դրած է, ինչ որ հետեւած է անոր։ Եւ այդ առաջին անգամ, որ Մխիթարը այս երկու սիւներուն հանդիպած է, եղած է Նափլիո քաղաքի մէջ։ Առաջին սիւնը Վենետիկեան կայսերութիւնն էր, անշուշտ Վենետիկի կառավարիչը, վենետիկցի կառավարիչը Նափլիոյի, որուն անունն էր Անջելո, կարծեմ, Էմո, իրեն շնորհած է մասնաւոր արտօնութիւն մը, որպէսզի միաբանութիւնը ունենայ հողատարածքը Մեթոնի բերդաքաղաքէն ներս։ Եւ այդ հողատարածքի վրայ հաստատէ եկեղեցի եւ մենաստան։ Մատթէոս Եփրոնիացին մանրակրկիտ ձեւով կը նկարագրէ ինչպէս եղած է, նոյնիսկ չափերը չի տար, ուրիշ աղբիւր մը չափերը կու տայ, բայց կը նկարագրէ ինչպէս այդ վայրի վրայ, վայրի մէջ Մխիթարը ստացած է այս մասնաւոր շնորհը կայսերութեան եւ պայմանով, որ անմիջապէս սկսին մենաստան մը կառուցել, վերջը եկեղեցի մը կառուցել, բայց իրենց տրուած է 3 տարի, որ իրենց այս գործը կատարեն։ Եւ նախապայմաններէն մէկը այդ է, որ եթէ այս գործը 3 տարուայ մէջ չկատարէին, այս հողը պիտի իրենցմէ առնուէր եւ իրենց առանձնաշնորհները պիտի չէզոքացուէին։ Եւ այդ անմիջապէս Մխիթարը սկսած է աշխատել։ Բայց վերադառնալով վաճառականական սիւնին, որ մոռցայ քիչ առաջ, աւելի քիչ մը աւելի ճոխացնելու խօսքս, Նափլիո քաղաքի մէջ հայ ընտանիք մը Մխիթարին համար տունը իրենց ամէն տեսակ ազնուութիւններ կ'ընէ, եւ այդ ընտանիքը, վաճառականական ընտանիք, ծագումով ուրտեղէն էին եկած։ Եւ այս խօսքը, հարցումս անշուշտ միաբանութեան չէ, որովհետեւ իրենք գիտեն, բայց ամենազարմանալիօրէն այստեղ Քանաքեռի հայեր էին, քանաքեռցի։ Եւ իրականութեան մէջ զարմացայ, որ Հերակլիոն կղզիի վրայ հայոց եկեղեցին, որ այցելեցի, ուսումնասիրեցի, այս տապանաքարերը բոլորը վերծանեցի, վերծանուած էին ինձմէ առաջ, բայց թարգմանեցի եւ մէկ երկու բաներ, նորութիւններ ալ տեսայ, որ չէին տեսնուած։ Բոլոր տապանաքարերը Կրետէ կղզիի, մօտաւորապէս 35 տապանաքար կայ, 35 տապանաքարէն 12-ը կամ 10-ը, առանց որեւէ մէկ բացառութեան, 10 տապանաքար 30-էն, կ'ըսեն, բաւական զգալի մաս մը քանաքեռցիներու տապանաքարեր։ Բոլորն ալ 1700-էն 1730 շրջան։ Որ անշուշտ այդ շրջանը, երբ որ մենք ուսումնասիրենք, կ'եզրակացնենք, որ 1721-ին օսմանեան զօրքերը մտան այս շրջանը, քաղաքները, Երեւանի բոլոր խանութիւնը Օսմանեան կայսրութեան անցաւ, երկիրը տագնապի մէջ էր, տնտեսութիւնը շատ վատ էր եւ այլն, եւ ատիկա մղեց հայերու, որպէսզի ապաստան գտնեն աւելի ապահով եւ աւելի արդիւնաբեր ափերու եւ երկինքներու մօտ։ Եւ այդ պատճառով է, որ գացած էին Քանաքեռէն անցեր։ Բայց Մխիթարի հանդիպած հայ ընտանիքը ճամբորդած էին ատկէ աւելի առաջ, 1680-ներուն հաւանաբար։ Ես վարկածներ ունիմ, որ կարելի է, որ կաթոլիկ ընտանիք լինէր, որովհետեւ 1670-ի շրջանին Քանաքեռի մէջ մատուռ մը ստեղծուած է կաթոլիկ է, հայ ջրիտալացի, ֆրանսացի միսիոնարի մը կողմէ, որուն անունը հաւանաբար պիտի մոռնամ հիմա, բայց ըսեմ, Շինոն, Գաբրիէլ դե Շինոնի կողմէ, եւ այդ մատուռը կործանուած է եւ յարձակած են, մատուռը ջնջած են։ Ենթադրել վարկածն է միայն, որ այս ընտանիքը, որ Մխիթարի հիւրասիրած է եւ իրենց զաւակը նուիրած է միաբանութեան եւ օժանդակութիւն տուած է դրամով եւ այլն, հնարաւոր է, որ այդ շրջանին արդէն գաղթած ըլլային կրօնական հարցերով կամ դժուարութիւններու մատնուելու պատճառով։ Բայց եւ այնպէս կարեւորութիւնը այդ է, որ այս ընտանիքը եւ Վենետիկեան պետութիւնը սիւներ եղած են Մխիթարեան միաբանութեան եւ այդ սիւները շարունակած են միաբանութեան ամբողջ պատմութիւնը իրենց վրայ գրուի։ Ուրեմն Մեթոնի քաղաքի, բերդաքաղաքին համապատկերը ձեզի ցոյց տամ, բաւական երկար պրպտեցի, որ այս նկարը գտնեմ օնլայն, եւ երբ որ այդտեղ էի երկու օր միայն, առաջին օրը անմիջապէս լողացի ափի վրայ, ափի մէջ, ծովի մէջ, որ կոչուի Սափիենսայի ծովը, այսինքն իմաստութեան ծովը, եւ երբ որ քանի մը հարիւր մեթրով լողացի, եկայ, բացի, կը զգայի Մխիթարի եւ պէտք է ըսեմ, որ գեղեցիկ տեղը ըլլալով բաւական օգնեց, որ զգացի։ Եւ առաջին օրով արդէն մտայ բերդաքաղաքը, տոմսակ մը ընտրեցի, պատրաստ էի եկեղեցին գտնել։ Եւ սկիզբը կասկածած էի, որ ծպտուած է այդ եկեղեցին յունական եկեղեցիի մը մէջ, որովհետեւ միայն եկեղեցին, որ գոյատեւած է բերդաքաղաքէն ներս, միայն կառոյցը, որ գոյատեւած է, եկեղեցի մըն է, որ առաջին ակնարկով երբ որ տեսայ ինտերնետի վրայ, ըսի, այդ է, անմիջապէս տեղէս ցատկեցի ու բան ըլլալով, որ գտած եմ, յայտնաբերած եմ, պիտի երթանք, պիտի դնենք պլակ մը պատին վրայ եւ այլն։ Բայց գացի անհամբեր, նոյնիսկ չափելու բաներ առած էի մեր հիւրանոցի տէրէն, չափելու համար, եւ տեսայ, որ բոլորովին այդ եկեղեցին չէ։ Շատ փոքր է այդ եկեղեցին, յունական եկեղեցին է, որ 1500-ներուն նորոգուած է եւ կը գտնուի այստեղ, այս եկեղեցին, այստեղ, յունական։ Ուրեմն ամբողջ օր մը անցաւ, 3 ժամ անցուցի գիւղերով շրջելով աս բերդաքաղաքին մէջ, վերջին վայրկեանին 30 վայրկեան չէր մնացած, րոպէ, 30 րոպէ չէր մնացած եւ դուրս ելած ատենս այդ տաքին մէջ տեսայ դարպաս մը։ Դարպաս մը, որ անուշադիր էի եւ չէի նկատած։ Ըսի, արդեօք այդ կողմը ի՞նչ կայ, հիւսիսային կողմն է բերդաքաղաքի, որ այստեղ է։ Դարպաս կայ, այս դարպասն հիմա ցոյց կու տամ։ Ըսի, մտնեմ նայիմ, մտայ, քալեցի բաւական, առջեւս յունական եկեղեցիին նմանող, ճիգ ու ճիշդ անոր նմանող կառոյց։ Եւ չկրցայ չափել, որովհետեւ խոր էր բանը, այս ալ, այս ձողն է Մխիթարի, անշուշտ, Մխիթար, In Mkhitar's footsteps, walking into Methoni Ինձ հետ կը խօսէի արեւին տակը, ինչչափ կարեւոր չէ, բայց պաստառ, բանը, դարպասը, որուն մասին չարացած, այս, այստեղ։ Այստեղէն ներս մտայ եւ տեսայ կառոյց մը, որ ճիշդ ու ճիշդ կը համապատասխանէր երեւակայացած այդ եկեղեցիի կառոյցին։ Եւ այս է կառոյցը, վերադարձ դուրս ելած ատենս հարցուցի տոմսակ ծախողին, որ այդ կառոյցը արդեօք ինչ է, ինչ նշանակութիւն ունի, որով չէի տեսած քարտէսներու վրայ։ Այս քարտէսը գործընկերուհի միջոցաւ վճարեցի, գտայ, 1860-երէն յատակագիծ մըն է, կամ ինչ չգիտեմ, յատակագիծ կ'ըսեն, բայց այս Մետոնի բերդաքաղաքին նկարն է։ Եւ կառոյցը, որուն մասին խօսիմ, այս է։ Յունական եկեղեցին այս է։ Ասա մուտքն է դարպասին։ Եւ այս կառոյցը, ուրեմն, այդ շէնքն է, հարցուցի կնոջը, ըսի, արդեօք ի՞նչ է այս շէնքը։ Սա չնչին կարեւորութիւն ունեցող տեղ մըն է, նա չի գիտեր, աշխարհագրական, ես կ'ըսեմ, հնագիտական չնչին կարեւորութիւն ունեցող կառոյց մըն է։ Այսօր կը գործածուի որպէս պահեստանոց գործիքներու եւ այլն։ Երբ որ ատիկա ըսաւ, ըսի, այստեղ բան մը կայ, տուն գացի, համոզուած որ գտած եմ, բարեկամներուն դիմեցի, արբանեակներով չափեր տուին, որովհետեւ չկրցայ իջնալ խրամատին մէջ, ինչպէս որ նկարագրուած է Մատթէոս Եւդոկիացիին ժամանակագրութեան մէջ, ինչ որ ասանկ փոսի մէջ շինուած տեղ մըն է։ Բայց աչքերովս 50 մետրայով, 39 մետրով որ այդ թիւը կը տրուի նամակներուն մէջ։ Եւ վստահօրէն գտած եմ, բայց չափեր տուին երկնքէն եւ տեսայ որ չէ։ Այդ չէ, այդ օրը իսկապէս այդ Ջիլ Լըպոյի ըսած Historians who laugh too much-ի հետեւանքը զգացի, որովհետեւ իսկապէս բայց տարածքը չափեր տուին ժամանակ, որ այս է բանը տարածքին, եւ տարածքը կը համապատասխանէ բաներուն, չափերուն։ Չեմ համոզուած 100-էն 100, որ այս է եկեղեցին, բայց կրնամ ըսել 90, 95 տոկոս համոզուած եմ, որ այս կառոյցը կապ ունեցած է Մխիթարի վանքի, կամ ըսենք մենաստանի եւ կամ եկեղեցիի հետ։ Ներս չկրցայ մտնել, կղպանքով մը գոցուած էր, խրամատն ալ չկրցայ իջնալ, որովհետեւ ամէն տեսակ բարձր բոյսերն էին վտանգաւոր, բայց այնպէս կ'ուզեմ համոզուիլ, որ այս է եղած, հաւանաբար կրնայ ըլլալ, որ սխալ եմ, բայց բաւական վստահ եմ, որ այս տեղը պէտք է ըլլայ, որովհետեւ այստեղէն ոչ շատ հեռու, այս կողմը, հիւսիսային կողմը, պարիսպէն ներս, երկհարկանի փլատակներ կան, որ կարծեմ կը համապատասխանեն 15 սենեակնոց մենաստանին, որ նկարագրուած է։ Փլատակներու կոյտ մըն է, աւերակ մը։ Եւ գացի տանիքին վրայ կանգնեցայ եւ տանիքէն նկարեցի ամբողջ թերակղզին, այս է բանը։ The bushes and tumbleweed made it somewhat impossible for me to descend into the area so that I could observe the walls from up close. I will always be left with a Ինչ որ է, վերջը տանիքէն, տանիքի վրայ կանգնելով նկարեցի բոլոր տեսարանը, համապատկերը այդ բերդաքաղաքին, իսկապէս չափազանց գեղեցիկ, բայց միաժամանակ տխուր վայր մըն էր։ Ուրեմն, վերջացնեմ դասախօսութիւնս, գիտեմ երկար խօսեցայ, մէկ երկու բաներ ըսելով, վերադառնալով կեդրոնական թեզիս, այսինքն այդ պնդումին, որ ինձի համար շատ կարեւոր է, ամերիկեան եւ եւրոպական գիտութեան մէջ, պատմագիտութեան մէջ, երբ որ մէկը միայն նկարագրելով խօսի բանի մասին, շատ չի արժեքաւորուիր այդ դասախօսութիւնը։ Այսինքն պէտք է մէկը argument մը ունենայ, թեզ մը ունենայ, եւ իմ թեզս, ըսածիս պէս, այն է, որ սիւները Մխիթարեան միաբանութեան դիմառատ եւ դիճառատ են։ Այսինքն պետութիւն, պետականութիւն եւ վաճառականութիւն։ Առանց երկուքին չէր կրնար միաբանութիւնը երկարատեւ կեանք ունենալ եւ կամ նոյնիսկ հաստատուիլ։ Հակառակ անոր որ բացառիկ դէպքեր կրնան ըլլալ, եթէ բացառիկ դէպք կայ, անշուշտ Մխիթարը պիտի ունենայ, բայց եւ այնպէս աշխարհի մէջ բնակելով չենք կրնար օրէնքներէն դուրս ելլել, օրէնքները այդ են, որ երբ որ միաբան մէկը ուզէ հաստատութիւն մը հաստատել, պէտք ունի պետական օժանդակութեան եւ վաճառականական օժանդակութեան։ Այսօր մեր խօսքերը դիպուկ են որեւէ մէկ կազմակերպութեան համար, հաստատութեան համար, մասնաւորապէս սփիւռքային հաստատութեան համար, որ նուիրած է զինքը մշակութային ստեղծագործութիւններու ստեղծման համար։ Ուրեմն այս վերականգնման վենետիկեան կարեւորագոյն դերը վենետիկեան պետութեան, այս անձնաւորութիւնը Ալվիսէ Սեբաստիանօ Մոնչենիկոն է, որ Մատթէոս Եւդոկիացիի ժամանակագրութեան մէջ շատ ուշիմօրէն նկարագրուած է իր կատարած դերը։ Այս անձը եղած է հրամանատարը բոլոր վենետիկեան նաւատորմիղին եւ ծովակալութեան եւ ծովակալ եղած է, եւ այդ անձը իր գրաւած, բռնագրաւած նաւերէն մաս մը տուգանքներուն յատկացուցած է Մխիթարեան միաբանութեան, որպէսզի եկեղեցին կառուցեն եւ մենաստան շինեն։ Միաժամանակ Վենետիկի իր գործընկեր եւ կառավարիչ Փրեվետիտորէն, որ Նապիօ կը բնակէր, կառավարիչը Անջելօ Էմոն, նուիրած է արքունիքի, ըսենք, վենետիկեան թագաւորութեան, Մխիթարեանները թագաւորութիւն կը կոչեն, միաբանութեան, Վենետիկի, հակառակ անոր որ իրականութեան մէջ ազնուական, այսինքն հանրապետութիւն էր։ Բայց Էմոն կառավարիչը Մխիթարին նուիրած է հսկայ գումարներ եւ նոյնիսկ բոլոր շինիչ ապրանքները, որ կը գործածուէին վանքը եւ եկեղեցին շինելու, քարերը եւ այլն բոլորը, ինքը նուիրած է Վենետիկի հաշիւէն։ Ուրեմն ատիկա այդքան կարելի է ըսել իմարաթի մասին։ Ուրեմն թիճարաթի մօտենանք։ Քանաքեռցի եւ այլ վաճառականներու առեւտրական դրամագլուխի դերը։ Այս կողմը, ձախ կողմը կը տեսնէք կարեւոր դէպք մը, որ Մատթէոսը կը նկարագրէ, երբ 1703-ի շրջանին, երբ կ'ըսէ, ուրեմն, այո, եւ այլ ոմն պատանի Գրիգոր անուամբ, երեւանցի, որդի առն վաճառականի Յովհան անուամբ, որ ի ժամանակին յորժամ միաբանութիւն ունէր ի Նեապոլիս, ժողովեցաւ ասպնջական եղեալ ի տուն իւր ընկալաւ, եւ ի պատճառս այսր իրի Գրիգոր պատանի, որպէս եւ հայր նորա, առ աբբայ հայրն եւ միաբանսն նորա զանցուկ եղան եւ այլն, եւ այլն։ Այսինքն տղան Գրիգորը թողած է ընտանիքը եւ վազած է Մխիթարի մօտ եւ դարձած է նորընծայ մը եւ վերջը դարձած է վանական, միաբան։ Եւ այս Գրիգորը, անունը կայ, իր մասին տեղեկութիւններ ունեմ, որ սխալ են, պէտք է ըսեմ, 1901 թուականի միաբանութեան յոբելենականի հրատարակութեան մէջ, բազմավէպի մէջ, իսկ կենսագրութիւն մը կայ, ուր կ'ըսուի, որ ինքը ծնած է 1660 թուականին եւ մահացած է 1768 թուականին։ Բայց անշուշտ, երբ որ մէկը հաշուէ այդ թիւերը, կը տեսնէ, որ չի կրնար որ ճիշդ թուականներ չէ, անկարելի է կրնալ, որովհետեւ Գրիգորը Մխիթարէն մեծ է։ Մխիթարը ծնած է 1669, 1676։ Եւ 14 տարեկանին միացած է միաբանութեան, եւ կարծեմ այդ պատճառով պէտք է ծնած ըլլար 1690 թուականին, վրիպակ։ Բայց մահացած է շատ ուշ։ Եւ նամակները անհամբեր կը սպասեն, որ կարդամ այսօր ես մեր ասվածը, որովհետեւ գիտեմ, որ իր հօրը հետ նամակագրութիւն պէտք է որ ունենան քաղաքէն եւ Վենետիկի մէջ։ Ուրեմն այս առաջին սիւն, երկրորդ սիւնին առաջին փաստը։ Երկրորդ սիւնին երկրորդ փաստը արդէն Վենետիկ տեղափոխուելէն առաջ Մխիթարը, երբ Մեթոնի բերդաքաղաքէն ներս էր, արդէն այդ շրջանին ունեցած է ուրիշ պատանի մը, որ միացած է միաբանութեան։ Եւ այդ պատանիին, անունը չեմ յիշեր հիմա, բայց այդ պատանին կը պատկանէր հռչակաւոր ընտանիքի, Պոլիսէն, որուն անունն էր Նորատունկեան, որ Վենետիկի մէջ իրենք անունին փոխած էին Քազանովա, բայց չեմ ուզեր շփոթութիւններ տարածել, այս Քազանովան մեր գիտցած, ասենք, աղջիկ խաղցնող Քազանովայի հետ կապ մը չունի։ Գիտեմ, մարդիկ կան, որ կը կարծեն, որ ունի եւ նոյնն է, բայց անիկա չէ։ Վստահ եմ կրնամ ըսել, որովհետեւ Քազանովա անունը Սմիթի նման շատ տարածուած անուն է Վենետիկի մէջ։ Բայց Քազանովայի ընտանիքի միջոցաւ Նորատունկեան, արդէն Նորատունկի, այստեղ է, Նորատունկի անուն ոմն ուղղափառեց անդի Կոստանդնուպոլսեան, պանդխտութեամբ բնակել ի Վեհեշտ։ Վեհեշտն ալ միաբանութեան անունն է Վենետիկի, որ առեղծուած մըն է, որ չէ լուծուած մինչեւ այսօր։ Բառարանային միջոց բանով չէ լուծուած։ Գիտենք, որ Վեհեշտ կրնայ ըլլալ վեհ, sublime, serenissima, ալ էին վարուած, բայց հաստատ չենք։ Բայց ուրեմն այս անձը կը բնակէր Վեհեշտ հայրը, եւ սա յառաջ քան հասանիլն մեր անտր 300 դուքատս, հսկայական գումար, 300 դուքատով, ոսկի դրամ, ընչիցն իւրոց միաբանութեան մերում կտակ առաւեալ էր, ի վախճանիլն իւրում յաղագս իւրաքանչիւր ամի 36 պատարագս մատուցանելով, վասն իւր մշտնջենապէս։ Եւ ըսէ յանձն առ էառ աբբահայր մեր, եւ դրամը ստացաւ։ Ուրեմն այս խօսքերով վերջացեմ, աւելի կարդալիքներ ունէի Մատթէոսէն, բայց գիտեմ, որ ժամանակը անցած է, բայց միայն կրնամ ըսել, որ սպասեցէք, որ կը կատարուի գիրքը, կը տեսնէք ինչքան Մխիթարը տառապած է, երբ որ թողած է կղզին, ուր կ'ըսէ մէկ խօսքով, որ Մատթէոսը կը պատմէ իր մասին, կ'ըսէ, որ բոլոր, Մխիթարը կ'ըսէ, բոլոր տարբեր տեղերէ աքսորուած, տարբեր զանազան անգամներ սահմաններ կտրած են եւ այլն, եւ այլն, կ'ըսէ, նոյնիսկ երբ որ իմ մանկութեան հայրենիքս թողած եմ, Սեբաստիա, մօրմէս բաժնուած եմ, այդքան չեմ լացած, ինչքան լացած եմ Մեթոնիէն դուրս ելայ եւ նաւը նստելով Վենետիկ երթայ։ Այսինքն, իսկապէս յուզիչ նկարագրութիւն է, որ Մատթէոսը շատ գեղեցիկօրէն կը բացատրէ։ Վայրկեանը, երբ նաւը կը նստի Մխիթարը եւ երթայ։ Այսքանով փակեմ խօսքս, շնորհակալութիւն, որ համբերութիւն ունեցաք։